Plaj voleybolu olêr taa anılmış gençlerin aralarında. Onu oynêêrlar diil nicä adetçä voleybolda altı kişi, ama iki hem kumun üstündä. İlk kerä onu denedilär geçirmää Komratta kızların aralarında. Municipial sport okulun voleybolcuları pay oldular beş komandaya da güreştilär çempion titulu için. Siirettiynän oyunnarı esap alêrsın kızgınnıı meydanda hem ne kadar puan kazandılar sportçular. Var nicä sölemää, ani kızları meraklandırdı bu sport. Sıcak hava da olmadı onnara köstek ki adım-adım gitmää taramaya. Kızların laflarına görä, bu sport çeşidi var nicä bizdä ilerlesin, er dä var, neredä geçirmää yarışmakları. Занимаюсь волейболом уже 2 года. Решила принять Zanaatlanêrım voleybollan 2 yıl. Kararladım pay almaa, zerä beni meraklandırdı hem istedim üürenmää, ne bu plaj voleybolu, kaldırmaa kendi uurunu sportta. Мне нравится играть в волейбол. Это довольно интересно. Bän beenerim oynamaa voleybol, pek meraklı oyun. Burada var nicä dostlaşmaa eni insannarlan. Erlem oynarsak adetçä voleybola, biz taa birleşikiz, ama açan oynêêrsın plaj voleybolu, sän sade bakêrsın kendi kuvedinä, da ikiniz var nicä kazanasınız puannarı. Вы вместе можете прийти к победе. Я люблю волейбол. Летом надо заниматься. Bän severim voleybolu da evdä yok ne yapasın. Var nicä oynamaa, baaşışları kazanmaa. И призы, и медали. Очень круто. Yarışmakların açılışında kasabanın primarı Sergey Anastasov urguladı, ani hodullanêr genç olannarlan, angıları var nicä ileri dooru tanıtırsınnar regionu hem devleti halklararası turnirlerdä. İstedik, ani yaz zamanında bizim uşaklarımız sporta taa yakın olsunnar. Onun için dä isteeriz sölemää saa olsun Kalipso'nun müdürleri, kim bizä bu erleri büün verdi burada. Biz geldik burada bu kampionat yapalım. Saa olsun bizim hizmetçilerimiz, sport hizmetçilerimiz, kim bu işleri hepsini getiriyor bizdä, kasabamızda. Sanêrım, olacek büün gözäl bizdä bir bayram, bizdä bayram, kasaba günü, ani geçti bizdä, ona, bunnar hepsicii baalı. Bu hepsicii sport, ne var yapêrız. Herbir oynanılmış partiya bu bir istoriya kendi duygularınnan. Erlem sınışlarda onnar dost hem kollega komandada, bu sefer voleybolistleri setka ayırêr hem onnar konkurent oldular. Güreş ruhu hem istemäk taramaa duyulardı bütün oyunun süresindä. Nicä nışannadı municipal sport okulun başı Gennadiy Tulba, bu sport çeşidi ilerleyecek adetçä voleybolun bir uurda. У нас волейбол уже функционирует. Bizdä voleybol şindän çalışêr, biz barabar bunu ilerledecez. Nicä görersiniz, ii hazırladılar bizä meydanı. Da büün üüsek uurda geçer plaj voleybol yarışmakları. Проводится турнир по пляжному волейболу. Adetçä hem plaj voleybolların aralarında var ayırılmaklar da. Ama hep okadar o komanda işi, neredä oyuncuların karakterindän çekiler partiyanın çıkışı. Onun için, nicä nışannadı yarışmakların davacısı hem trener Olga Popoviç, oyun meydanda çeketti kızışmaa taa ilk partiyadan. Пляжный волейбол более интересный, в него играть труднее, потому что играется на песке. Plaj voleybolu taa meraklı, onu taa zor oynamaa, zerä oynêêrlar kumda. Da bu pek meraklı olaceydı onu ilerletmää, bizdäki kızlar sport uurunda ilerlesinnär. Этот вид спорта, мне кажется, нужно для того, чтобы девочки росли в спортивной сфере. Partiyaların çıkışlarına görä, kasabanın çempionnarı oldular Kinder komandası, angıları kazandılar kuba, ödülleri hem diplom, hem hep ölä premiyayı 2000 ley. İkinci erdä Wings komandası, angısı aldı 1500 ley premiya. Üçüncü oldular Legion komandanın sportçuları. Onnar hep ölä kazandılar diplom, ödül hem premiya. MM Dance kızları dördüncü erdä oldular. Uşaklar umutlanêrlar, ani yarışmaklar adet gibi olaceklar da onnar her yaz toplanaceklar diil sade yarışmaa, ama ii geçirmää vakıdı da. Zinaida Kanţer, Vlad Tabaçuk, GRT Haberlär.